Sikugak, Uncle. Aniya, garanggan dyan! Uncle, pagawanan da ko, ma. Sino ti amati sikog mo? Ni Marvin, Uncle. Aniya, ket, ikasar na ka? Dayta nga ron ti parikot. Di na kayat nga ikalay sa Uncle. Aniya, tapay! Saan ka no pa nakasagana mga sawa kanyak? Aniya, sana mabalin. Takdaran na, tinaramid na. Uncle? Ala, irobot mo amin ang kagawaam. Takuyogin ka. Mapantay di balay da Mervin. Kinuyog konti ka anakak di ti balayo. Mervin, taditoyan nyagnaid. Ala, pastrekan na kami. Ta iti unag ti pagsasaritaan tayo. Oh, abay, agad-gad ka? Pagtalikod ang tisikog ni Divina? Sige. Sombra kayo, Tata. Divina. Marvin? Ayan dagiti dadakkel mo. Rimorda, Tata. Sana balin. Tinapatag, anda ka. Ha, ti ko nam siguro, may tarayam ti responsibilidad mo. Nga malas mo. Tasyak tinagbalin niya ulitag ni Divina. Naglaing ka, no ipaakom iti sabali ti responsibilidad mo. Inaramid yu adwa, iso asangwan nyo. Kat manipod ita, kargomon ti kaanakak. Naawatam? Uwan, Tata. Saan kamat nga apuraan ang mga ikasarkan ko anakat? Tamog mat ti kasasaan ti panagbiagyo. Ngam ti kayat ko. Agnaeden dito'y balayo ni Divina. Siguro, sinugsugam ng kalma niya. Imbagam ako yugan na kangumay agnaeden dito'y balay. Hala, sana po no dayta, Marvin. Diyak kumakayat ti umay ditoy. Tana ba inanak iti imbagam idi kanya kasaan ka pa anak kasagana ang mga sawa. Nga mabutang ako ni uncle ko. Kan awan ti mo kasabali papanan. Tamo mat nga ulila ako na damang. Kat, anyang ron ti sangitam ngay. Day takit ti kagurgurakin ka. Agsangit ti paglaingam. Marvin. Sige, agnaid ka dito balay. Ngam saan ka ngay kasara? Jack pa'y sigurado. No ay ayatan ka talaga, wino saan. Isungag din nata. Ngam saan tangag kasar, Divina. Balasang ko. Agluto kay ti pangaldawan, wan. Tamapan kami jay talon. Uwan tatang. Oh, Mervin. Agrobwat kan napudot to ni jay talon. Siyak tagluto. Tani Divina ti kuyog yo jay talon, Tatang. Anya, ay nagloko kan. Masikog ni Divina. Baunem nagtrabaho. Basit pa'y matisikog na. Kabailan na. Sika ti kadwak amapan ijay talon. Masadutak nga rod. Anya kayo matan. Kahit kasta mo ni tagnanayaw. No idi baro ka kit sadot ka. Agagit kaitan. Tadan asawam kat masikog payan. Baruak pa'y matlang aging kay ta. Tawan pa'y matin kasar ko. Na, Rumarak man langan. Pasig a problema tayo da dito balay. Mervin! Mervin! Papadam ngay! Ay, di na kayo ingkaskaso tatang. Isabaybayan yun. Ay, anyan aya. Adanton putot na. Ngimsalat tangag balew. Marvin, agreeing ka man. Marvin, Apay aya. pakitimplaan man ni baby iti gatas na. Nakidit ti gatas ko. Anya ka matan. Kain imasan ti turog. Ringanak. Nasakit pa nga minti sugat ko abumangon. Anusam ka din takaan anak ko pa'y laeng. Sinalbag ki diti kastoy. Awanan. Inisturbo mo ti turog ko. Saan ako na makaturog? Pakitimplaan mo ti anak tatakasimat. Awan nga min masuso na kanyak. Sika na. Day talag timpla. Rigatang pay. Nasakit nga ro. Pambar! Nalaing kakit din agpambara. Kasla ka sino ang mga ibaon-baon kanyak.
Kat indanon mo matla tibagin di tibalay. Ay na, nabartot ka man na si Mangput. Inaldaw latan ng kasta ti aramid mo, Marvin. Kat, ano ko may ita? Ha? Ang reklamo ka? Pangaasim ko ma. Tulungan nakmat. Agtrabaho ka tapno da pagkatang itigatas ti anak ta. Anay ko. Apay, nangalami tilaing mo. Amang manmandan kanya ka. Gusto na. Kanayan naglagabilanan. Isa huston. Manjakon. Panawan da kalangan. Nagsayatin niya eh. Nabayagan nga inururay ko tayo ta, Divina! Ipanaw ko ti anak ta. Katandaan am dito nga ibagak. Di mo to pulos makita kan masit ganti anak ta. Saan na problema dito? Sige, pumahaw kayon! Di kag pampanunot, Divina. Uncle, parigatan na kun iti kabil ni Marvin. Diyak kayat nga ibantay ti bagikan ko na tawan ti masakbayan ti anak ko iti sidong na. Kahit papanan nyo nga ron itan ngay, di mo kunain. Asyak ti mangbiyag iti anak mo, Divina. Ay. Amumit sa anak ka baknag. Awan maitulong ko ken ka. Agpakpakaasi ak, uncle. Ibatik ti anak ko kada kayo. Tayo nakagsapol iti trabaho kay jay syudad. Aniya? Sige. Tay baga kita sawak no kayat nagaw-awiran. Gamno din na kayat. Ay, pasinisya, Divina. Nagdakkel abalay da ito eh. Adda babae nga agwalwalis iti paraangan. Apag iso, nakalukat ti Kate da. Agdamagakman. Excuse me, madam. Mabalin ti agdamag? Ha? Anya day chay? Madam, ang mga nagkasapulan kayo iti babaunan. Agsapsapulak ngamin iti trabaho. Ha? Pasensya kan. Saan ko akasapulan ti babaunan, tasisyak lang di ti balay ko. Alaan da kun, madam. Uray basit lang ti swildok. Tinapatag at pagtrabahwak. Kan ada pangalaki iti igatang ko iti gatas ti anak ko. Ha? Di kagdanag, ma'am. Kompleto ak iti requirements. No pagduaduan dak, gaputa sa anak kun anag na iti agency. Nakasagana ka mang ipakita. Ladingita ka talaga. Sana ka mga maulawak. Ops! Madam, apa yan? Agri kosti. Panagkitak. Tulungan dak. Pangasim. Iban kayo ka di sa ospital, madam? Saan? Tulungan dak lang na makastruk ti tabalay. Pangasim. Uwan, ma'am. Ala, umay kayo nga rudan. Okay kayo ka din, madam? Uwan. Banog ko la siguro na chay. Agyaman na kiti pa ng tulong mo kanyak. Iso nga alam da ito'y balasang ko. Ha? Ay, apay day ta kwarta, madam. Tangdan mo ng tulong kanyak. Ay, saanan, madam? Alakit din. Kasapulam da ito'y. Sa anak nga kidkid daw iti bayad tin na aramidak, madam. Ay, okay. Baka mo ka. Sige. Agpay ka nga rodan kanyak kas babaunan balasang ko. Ha? Agpaiso, madam? Agyamanak? Anihan. Nagkasanggayam tinaglabasam. Sana ka nagbigdutan ng halakan kakas babaunan. Barang iti kastoy nga ramidak at makatulong akmadkan ka. Agyaman na ka talaga, madam. Inton bigat, agawid ka, taing kalaan ti anak mo, takaasimot amaya dayukan ka. Ha? Saan nga ta nakababain, madam? Ang mga noawan dun di matrabahwak no kasta. Sana problema dayta. Pag sinublatan ta nga awawiran. Basta yung kalaan, takaasi amay sinakan ka. Uwan, madam. Kat agyaman akmanan. Man nakaawat kayo launay. Nakasingsingpet kayo.
Amom divina, naayat unay ti Diyos kanyak. Ngamin, iso tinang paimbag kanyak. Iso tinangagas kanyak. No kasta? Sigud nga da sakit yu, madam. Wan divina, kinapudno na cancer survivorak. Anya? Iso a pinaginanadak dagiti kapamilyak. At dadami ni Amerika. Kat si Siaklangan diti Pilipinas. Iso dati mangipat patulod iti kwartak. Kasta gaya, madam. Wan divina, iso di ka mas daaw no at datay gundaway a panagulaw ko. Ngam gagangay lang ang day dya marikriknak. Agam naayat lat ti Diyos. Ngamin, iso tinangagas kanyak. Madam, jak laing bagarup. Nadagdag sinmat gayam ti pagdaldalanam ngam siyak. Wan ngam gapoy tinatibkar a pamatik iti Diyos. Nagimbagak. Iso ti maibagakan ka divina. Uray kasano ti kinadawel ti bagyo a sumangbay iti biyag mo. Masapol ngagbalin kalata na tibkar. Kat buyogam dayta iti pamati. Kan panagtalag iti Diyos ana marswa. Kat, kumusta ti panagadal mo, Carol? Okay, mat, Nana Edna. Tulungan nakman na bumangon, nakong. Wan, Nana Edna. Rumwar kayo kadi? Takibinan kayo amagna? Saanan? Kaya't ko laang tagtugaw. Carol, hingkag digo sa nanak ko. Siya kundi mga sikaso ka ni madam. Wan, nanang. Ay na, nagbiit. Abim balasitang ti anak mo, Divina. Wan nga ron, madam. Nagpardas ti pa naglabas ti tawan. Ay, marik na ka nakapsutan ti bagik, Divina. Ni, kunak man noon naimbag kayo na kunayo. Ti amok, naikatan ti kansarakimpot kada kayo. Ay, kastamat ti amok. Ngam, nagsubliman matan. Anya? Gamuray no kasto ti kasasaad ko sa anak nga umibot ti apo. Diyak kaya ta si diren ti Diyos. Diyak pulos pinanunot abinaybay anak. Basta no anya ti plano na iso ti masurot. No plano na ti mga lakad niya kaawan ti maramidak, Divina. Ang oran niya pa ti mapaspasamak. Tung palak ti karikan ka. Pagadalak ti anak mo. Agawid dagiti kakabsat kan anak ko iti mabiit. Kat, naibagakon kadakwada ti panang tulong ko iti anak mo. Para iti panagadal na. Isungawan ti pagdanagam iti dayta. Nga uray bilang awanak ton. Mangibati kiti aramatan yung agina. Nangruna ti panagadal ti anak mo. Ma'am Edna, agring kan. Agar mo sarkan. Ma'am... Madam? Diyos ko. Saan sa amatan nga gangangas ni Mama? Diyos ko. Natayan ni Madam Edna. Madam! Nanang! Apa yan? Si Ma'am Edna, natayan anak ko. Natayan ni Nana Edna. Apay ngayon natay matan. Sabay nakasingsing pat unay kadata. Huwag nga rod. Nagasat pa ilang ni Madam. Tasana narikata na nangipulang itibiyag na. Agin rolak man na nanang. Wan anak ko. Patya ka makaadal kagapoy titulong day di Madam Edna. Nagsaya at ti pamilya na kadata. Wan nga ron. Ngam, patganyo kumamat tinabayagan na kitkidawag kada kayo. Kaya't ko makita ni tatang ko. Oh, Nanang, laglagi po nyo kumati kanayon nga ibalakad day di Ma'am Edna kada kayo. Di kay agimula iti sakit tinakam. Pakawanan nyo kumanti amak.
Ay, sige. Ipagpagapukan ka, anak ko. Agawid ta ije probinsya. Tatang, ipatpatag kayo hunay nga uri di makalak nga awan kayo iti poder ko. Balasitan ka na. Mabay nag-unay ka na kayo. Kapoy tinalas nga aramid ko. Pakawanin na ko ba? Awan serbik nga amakin asawa. Divina, pakawanin na ko ba? Marvin, apay aputad mo tan dagiti dua asakam. Nadisgrasya kiti motor. May isa akong nga inutil. Awan sir-serbik a padre di pamilya. Tadyak may paay ti kasapulan ti pamilya. Marvin, Pakawanin na ko ba? Ano tinagkurangag ka na kayo iti anak ta? Kastamat din nagkindawak iti pamakawan. Tijak pa ng piligan ka. Tasabalit tiin ka laysag. di kagdanag Marvin. Napakawan kan. Kat pakawanan nakmat. No imbagak idi ajak ipakita ti anak taken ka. Ang uran niya pa'y ti mapaspasamak. Dinto mapaglibakan asika ti amana. Idi pa'y laang. Naaklon kon dayta. Agyaman akit di. Tano sana napasamak ti kasjay. Nalapit. Saan ko anam amuday di Madam Edna. Uray na tayan. Nangibati iti tulong para iti anak ta. Ikarik, ano adan to kwarta? Mangtedakmat iti tulong. Wenno suporta para iti anak ta. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Please like, share, and subscribe. Thank you.